Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Atu bantukin Deacon Ministry ṭhithruainak in pumhnak zongah caan ṭha caan sunglawi kan sersiamtu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cu lakah caan a ka petu ṭuanṭi hawile hna nan dihlak cungah kaa lawm ti te zong kha van chim ṭhan ka duh. Cu lawng si loin ka hin worship a kan hruaitu, music a kan tumpiaktu, cungin lai a kan thlakpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Atu bantukin amah thangṭhatnak ding ah a tlang thiang ah a rak chuakmi zumtu u le nau Bawipa nih nan innchungkhar cio ah a thluachuah za he lam in hruai hna seh law mithmai ṭha in pe ko hna seh. Cathiang kan rel hlan ah hramthok thla van cam ta lai. Thlacam hna sih. Hallelujah, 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 thiang ka Pa. Van le vawlei uktu ka Pa, zeizong vialte cungah nawl neitu ka Pa, a hmasa bik ah na min thangṭhat in um ko seh. Sunpar lianngannak le upatnak cu nangmah ta si ko seh, ka Pa. Ka Pa, tuchun zong kanmah le kan caan kan hmannak cio ah na fale na kan zohkhenh, na kan umpi, na kan kilveng hnu ah tuzan zong minung mah hi zat na tlang thiang ah kan ra kho, ka Pa. Tuzan ah na min in kan thangṭhatnak ding, ka Pa, a hme bik in a lian bik tiang hi nangmah sunparnak ca, nangmah lianngannak ca si ko seh. Tuzan ah Thiang Thlarau nangmah kan in sawm, nangmah kan in thangṭhatnak ah in Thiang Thlarau zalong tein cawlcang. Thiang Thlarau nangmah hmunhma la. Tuzan ah na thawngṭha bia kan theih lai dingmi zong ka Pa, kan nunnak kan pumpak pakhat cio ah nangmah nih thlarau lei ah ka Pa a ṭha na tiin ka Pa, nangmah nih thlaw kan chuahpiak ko tiah zaangfah kan in nawl. Kan caan a hram thawk in a dongh tiang Thiang Thlarau nangmah na kut chung kan in ap. Lawmhnak chimbun thinak i a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Cathiang Salm fung zakhatnak relnak pakhat in khan thumnak tiang ka van rel lai. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmai ah cun ra chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a turun kan si. A mi kan si i a turun kan si. Tuzan zongah Bawipa nih thangṭhat hi a duhmi Pathian a si caah kan dihlak tein ṭingṭang hrihrat nei in thangṭhat u tiah a ti. Sumsel awn thang ka thangṭhat u a ti le minung pakhat nih kiṭha pakhat cio bei awk ṭha lo. Cucaah kutdong pahra kan neihmi hi Bawipa thangṭhatnak dingah kan pei kan beng dih hna lai. Hi kan kutdong pahra hi Bible nih kiṭha timi si ko. Cucaah cun Bawipa kan thangṭhat tikah lungtho thanuam tein kan dihlak tein kan thangṭhat hna lai. Bawipa nih Chin miphun a kan ser, miphun ah Khrihfa ah a kan ser i Chin miphun kan si i ka thinphang ngaimi cu kan donghnak khi miphun dang ah kan va dong lai ti khi ka phang ngai te. Bawipa nih thluachuah a kan pek i Khrihfa ah a kan ser i kan nunnak a donghnak khi Khrihfa khin kan va dongh ding a si. Mi tampi cu Khrihfa in an nunnak an i thawk i an donghnak khi zum lotu ah zungzel hell ram ah nunnak a va dongmi khi an tampi. Cucaah kannih Chin miphun kannih hi mi vanṭha kan si khunnak cu zakhat ah 98 yakhan nung a simi kannih hna hi Bawipa nih Khrihfa innchungkhar in a kan ser i kan donghnak zong kan chuak tikah Khrihfa in kan dongh ding a si. Chin miphun in a kan ser i kan donghnak zong minak kan si lai ti zong khi phang um ngai te. Kan donghnak khi a biapi taktak. Cucaah cu kan hram thawknak in hin kan donghnak hi a biapi tak. Cucaah kannih hi amah thangṭhattu ding kan si i amah biatu ding kan si caah Bawipa kan thangṭhat kan biak tikah ayah pa tak ayah in lungtak le thatho tein Bawipa kan thangṭhat hna lai. Atu zong kan dihlak tein kan dir lai i worship sawmnak ding caah payback buan worship kan van sawmnak caan van si ta rih hna lai. Hallelujah kan dihlak te kan hngalh khawh lomi thil vialte timi hla tein kan dihlak Bawipa kan thangṭhat hna lai. Hngalh khawh lomi thil vialte Jesuh sin a ka ratpi. A biakamnak ka zumh A biakamnak ka zumh caah lungtuai in ka um lai lo. Ka um lai lo. A bia kha a zummi ka si. A bia kha a zummi ka si. Tling le fek tein ka zum. A bia kha a zummi ka si. Tling le fek tein ka zum. Ka sualnak Jesuh cung ka chuah. Amah thi in a ka ṭawl. Keimah kha a ka thianter ko. Vancung ah ka kalpi lai. A bia kha a zummi ka si, tling le fek tein ka zum. A bia kha a zummi ka si, tling le fek tein ka zum. Amen. Ka ralchiatnak Ka ralchiatnak Jesuh ka pe, amah kha ka hngahchan ko. Khuamui lam ah ka um nain a ceunak cu a mawh lo. A bia kha a zummi ka si, tling le fek tein ka zum. A bia kha a zummi ka si, tling le fek tein ka zum. Ka thanuamnak Jesuh ka pe, ka lawmhnak Bawipa a si. Vawlei vialte Bawipa a si, ka tummi kha ngei dih. A bia kha a zummi ka si, tling le fek tein ka zum. A bia kha a zummi ka si, tling le fek tein ka zum. Ka zeizong te Jesuh ka pe. Ka zeizong te Jesuh ka pe, ka pum le ka thlarau zong. Ka ngeihmi le ka Ka ngeihmi le ka hmuh lai Jesuh kha ka chan dih lai. Jesuh kha ka chan dih lai. Oh, a bia kha a zummi ka si. A bia kha a zummi ka si. Tling le fek tein ka zum. A bia kha a zummi. Kan dihlak te Bawipa hmai ah kan kun ṭhan hna lai i vawlei cung na nun lio ah van ruah ṭhan hmanh law dawtmi le nau hna, hihi ka hmuh ahcun, hihi ka co ahcun ka lung a tling lai, ka saduhthah a tlin lai tiah kan ruah caan tampi um ko hmanh sehlaw, cu kan duh tukmi kan co i kan duh tukmi kan ngei tikah lawmhnak taktak a kan pe kho taktak lo. Lawmhnak taktak a ngeitu cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Hallelujah. Cucaah tuzaan caan ah kan dihlak tein vailamtahnak kha ka tlaihchan ko tiin Bawipa kan thangṭhat ṭhan lai i zeitluk in a kan dawt, a sual cuahmi kan si ko natein a dawtnak vailamtahnak in a langhternak vialte Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim lai i na lungthin dihlak tein cuin hla tein Bawipa sinah lawmhnak bia rak chim dingah Jesuh min in kan sawm. Oh, hallelujah. A hlapi tlang cungah vailamtahnak, hallelujah. A hlapi tlang cungah vailamtahnak a dir, tem nih zamelchunnak a si. Sihmanhseh misual ca, Sihmanhseh misual ca, ka Bawipa a thihnak vailamtahnak cu ka tlaihchan. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko. Ka nunnak kha dongh hlan tiang Vailamtahnak cu ka tlaih lai i sui luchin sungah ka thlen te lai. Vailamtahnak zeitluk, Vailamtahnak zeitluk, vawlei zomhtaih vawlei zomhtaih a siseh, kei ca duhnak a si. Siseh, kei ca duhnak a si. Mah ca si dawh Pathian tuufa a van Pathian tuufa a van cung sunpar kaltak i Calvary ah Calvary ah thihnak a ing. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko. Ka nunnak ka donghnak tiang i Vailamtahnak cu ka tlaih lai i Sui luchin sungah ka thlen te lai. Vailamtahnak a thiang, thi a nemi cungah ka hmuh a dawtnak khuaruahhar. Vailam cungah Jesuh temhinnak in a thi. Vailam cungah Jesuh temhinnak in a thi. Keimah sualnak thianter awkah Vailamtahnak cu ka tlaihchan. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko. Ka nunnak kha dong. Ka sining keimah te kai thei i na sining nangmah te nai thei i nunnak pek tiangin dawt kai tlak maw ti cu kai tlak nai sai lo sihmanhsehlaw hi tluk in dawt a tlak lomi keimah hi tluk in fih a nungmi keimah hi tluk in sualnak in a khatmi nangmah le keimah a dawtnak vailam tahnak in a langhtermi vialte cungah lawmnak bia kan dihlak tein chim ṭi dingah zaangfah kan nawl hna i kul a thlir khomi kan um sisia cu kan kan kuan thli lai i Bawipa sinah chikhat te Bawipa a dang zeihmanh chim lo tein Bawipa nih na ca le ka ca i vailam tahnak in nunnak a peknak a dawtnak chikhat te Bawipa sinah lawmnak bia kan chim tuah hna lai kan dihlak tein. Hallelujah. Bawipa na min chiang thangṭhat ko seh. Pa dawtlak lo ka si ka thei ko Bawipa. Vailam tahnak in ka caan nunnak na pekmi vialte cungah Bawipa ka Ka sualnak Bawipa keimah te kai thei. Zeitluk in dah misual ka si keimah te kai thei Bawipa. Na hmaika a tling lomi ka si keimah tein kai thei ko Bawipa. Sualnak in a khatmi ka si Bawipa. Sihmanhsehlaw Bawipa na dawtnak na langhter i Bawipa vailamtahnak cungah ka ca nunnak na pekmi bia nih Bawipa na cungah lawmhnak bia ka chim. Bawipa na dawtnak a ngan tuk hringhran. Hallelujah Bawipa sunparnak vialte Bawipa nangmah kan pe. Vailamtahnak zungzal. Kan dihlak tein vailamtahnak zungzal dinnak in ka zulh lai timi tein voikhat a donghnak bik kan thangṭhat ṭhan hna lai. Vailamtahnak zungzal dinnak in ka zulh lai. Lunglawm in ningzah ka ing lai. Vancung ka inn ah khin a ka auh te lai i a sunparnak ka hrawm ve lai. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko. Ka nunnak kha a dongh hlan tiangin. Vailamtahnak cu ka tlaih lai i Sui luchin sungah ka thlen te lai. Amen. Sunparnak vialte Bawipa nih co ko seh kan dihlak kan ṭhu hna lai. Worship kan hruaitu kan nu le cungah lawmhnak tampi kan ngei. Upa CE cawnnak program kan ngei ṭhan rih hna lai. Kei hi ka nawl ngeitu committee le kan pastor te nih July le August si caan ka pek caah keimah zong nan hmaika ka van dir ve nak si. Bawipa ka thangṭhat tuk i caan a ka petu kan siate cung lawmhnak ka chim. Mipi nan dihlak Bawipa nih thar thluachuah pe cio hram hna seh. Kha a si cun tuzan i hi thla hnih chung kan ti ko lai cu a topic an ka pekmi hi innchungkhar a biapitnak kong ti si. Tuzan hi PowerPoint kai timtuah manh lo. Ka van busy deuh ca khan ka van timtuah manh lo zia ka thiam lo PowerPoint lawng ka van chim la le minute pahra te lawng si lai caah khan ready tein rak ngaih piak hram ti kha zaangfah nawl kan duh fawn hna. Genesis dal khatnak Genesis dal khatnak caang 20 le caang sarih caang 20 le caang riatnak kan rel hna lai. Cuticun Pathian nih minung cu amah mui loin a ser. Minung cu Pathian mui in a ser hna. Mipa le minu kha a ser hna, thluachuahnak a pek hna i tefa tampi in ngei u law nan tefa cu vawleicung khuazakip ah khat hna seh, cun annih nih vawlei cu uk hna seh. Nannih cu nga cung le va cung le ramlak saram a hme he a ngan he an dihlak cung i nawl ngeihnak kan pek hna, a ti. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Kha pinah khan Matthai a ngan 22 a hme 30nak kha ka van kemh chih te lai. Cucu zeidah a si ti ahcun mithi cu nunter ṭhan an si tikah vancungmi bantuk an si lai i an i ṭhi in an um ti lai lo. Tuzan i a hramthawknak bik ah chim ka duhmi cu innchungkhar hi zeitluk in dah a biapi ti tikah a zan khatnak kan kai thawknak cu innchungkhar hi foundation a si. Innchungkhar hi foundation a si i a biapi taktak Pathian nih biapi tuk a ruah ti hi a zan khatnak a hram ka domhnak ding cu si lai. Hi Genesis a ngan pakhat chungah Pathian nih zeidang vialte a ser dih hna hnu ah minung a ser i cu minung a ser tikah thlaw a chuah hna, thluachuah a pek hna. Thluachuah a pekmi hna ah hin nangmah ti single zei kan ti lai minung pakhat min si loin nan tiin tuah i tefa tampi ngeih ding punzam ding karhcho ding vawlei vialte khah ding ah Pathian program a si cia. Cucaah cun Genesis pahnihnak i a chimmi le pakhatnak a chimmi kha ai khat ko nain Genesis pakhatnak i a van chimmi ah hin a van fiang khun rua tiah ka ruahmi cu vawlei hi Pathian a ser tikah a sermi amah muisam keng i a sermi minung in khat dingin program a rak ngei cang ti a fiang. Cu lawng si rih lo. Vawlei ah hin minung ka khahter te hna lai i cu tikah minung an khah te lai caah ka sermi saram dang le thil dang thil dang nih hin hna an hnawh sual hna lai i harnak an pek sual hna lai tiah Pathian nih amah muisam keng kha a sermi thil dang nakin cung deuh ah chiah. Cung deuh ah chiah caah sermi thil dang nga te hna saram dangdang vialte uktu le anmah cung nawl ngeitu ah Pathian nih khan nawl a peknak hna kha si. Cucun Pathian nih vawlei a rak ser hram thawk te hin planning a rak chiahmi cu innchungkhar dirh hi a rak si. Innchungkhar dirh i vawlei karhter i a sermi thil vialte dawhcah tein zei paoh um khawhnak hnga uktu ding, hruaitu ding, zohkhenhtu dingah nawlngeitu ding Pathian a pekmi kan si. Cucaah cun saram le thil dang vialte a sermi thil dang hmanh kha zohkhenhtu ding, tlangtlaktu ding le uktu dingah a sermi amah muisam keng minung hi a kan duhpiak rihmi cu kan hrinmi kan te kan fa kan innchungkhar chinchin hi cu ṭha te zohkhenh i hruai ding le amah muisam keng kan sinak langhter ding ah Pathian a kan duhpiakmi a si timi kha fiang tein kan hmuh. Khoika dah kan hmuh? Exodus ngan pakul ah fiang tein kan hmuh ṭhan mi cu na nu na pa kha upat hna. Cuticun Pathian nih an hruainak hna hmun ah saupi nan nung lai tiah a ti. Cucu nawlbia pahra chung bak ah ai telmi si. Nu le pa upat ding kha nawlbia pahra chung ai tel. Cun Efesa ngan paruk chungah kan cawnpiak rihmi cu nu le pa zong nih khan fale kha ṭha ti i cawnpiak zohkhenh ding kan fial i Deuteronomy a ngan paruk chungah kan cawnpiak rihmi cu nu le pa nih fale kha amah Pathian muisam keng kan si bantukin Pathian kan an dawt khawh nakhnga Pathian kan dawt khawh nakhnga ṭha tein zohkhenh i Pathian bia cawmken ding kha a kan fial fawn. Cu pinah a van um rihmi cu Matthai a ngan 22 chung kan hmuhmi cu Pathian nih innchungkhar a dirh tikah khan Genesis chung i a dirhmi ahcun pastor hna Khrihfabu hna a um rih lo caah le ṭhatnak le kutsihnak le lehthahnak le cu kha bang ti kha a um rih lo. I ṭhitumnak timi a lang rih lo Genesis ah hin maw Pathian nih a sermi a ser ning original in thil kha a kalpi. Matthai chungah cun minung kha vawlei kan khah cang caah zeitindah nawl kan pek ti ahcun minu le mipa kha Matthai ngan hlei ah nu le pa kha Pathian nih a fonh hna si cun Pathian nih a fonh cangmi hna cu mi zeihmanh nih ṭhen ti hna hlah seh tiah a ti. Zeicahtiah Pathian a fonhmi a si ti. Cu a fonh timi cu innchungkhar a dirh timi a si. Pathian nih innchungkhar a dirh cangmi kha mi zeihmanh ṭhen lo ding kha Pathian nih nawl a pek i a kan forhmi a kan fialmi kan si. Zeicahtiah innchungkhar a dirh tikah cu a dirhmi cu sullam nei tein a dirh. Zeidah sullam cu si? Vancung khuai Pathian pennak chung kan um te dingmi hmanthlak vawlei ah kan hmanter chungmi kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun vawlei innchungkhar kan timi hi na innchungkhar ka innchungkhar hi a sawsawh menmen Pathian nih zei kan ti la temporary in a sawsawh in a luklak in a kan semtermi a kan hrintermi kan si lo. Pathian nih timhtuahnak ngei tein sullam ngei tein amah program ning cio tein nung ding in a sersiammi kan si. Cucaah hika zawn te van pial ka duhmi cu mi pakhat le pakhat khi zei ah kan i rel lo timi hmurka kan neih vei kan hmang tawn, biachim kan hmang tawn tiu. Anih tham cu zei ka rel lo, zei thlai rel ve hlei ti kan hmang tawn. Khakha kan chim ding si lo. Zeicahtiah nangmah pakhat kha, keimah pakhat kha kan zapi tein maw? Pathian nih amah planning te, amah planning ning te bak in a sermi kan si. Nangmah an ser ning kha Pathian a ruah a ruah hi zawn hi zawn ah hin keimah sunparnak langhter seh tiah nangmah zawn te khan planning dang a nei, keimah zawn te planning dang a nei. Cucaah a sullam cu Pathian nih pumpak pakhat cio kan ser tikah planning ṭha tein a neih hnu ah sermi kan si bantukin cu Pathian planning ning te i sermi cu kan vai thawh riangmang i zeimaw kan rel, zeimaw nai rel va ti kha sertu Pathian serset a si. Sertu Pathian planning a planning tein a kan sertu Pathian zei rel lo bantuk a si. Cucaah cun mi pakhat kha zei kan rel lo, anih hna cu zei ka rel lo timi kan kaan siseh kan thinlung in kan ruah ding le kan chim ding si lo timi kha tuzaan ah hin thazaang pek kan duh hna. Cun innchungkhar kha Pathian nih a dirh tikah cu innchungkhar cu hi vawlei cung hrimhrim ah hin vancung i Pathian pennak chung i innchungkhar pakhat kan si te ding mi kha hmanthlak ah a kan sermi kan si bantukin na nu na pa kha midang nu le pa nak na dawt deuh ko lai. Na fanu na fapa kha midang fanu fapa nak na dawt deuh ko lai a fiang. Na u na nau kha midang u le nau nakin na dawt deuh ko lai a fiang. Zeicahtiah innchungkhar timi thinlung in a rami si kha. Cu innchungkhar cu thisen in Bawipa nih a semter a hrinter i cu thisen in vawlei ah a hrintermi cu thisen ṭhiamṭhiam in Bawipa Jesuh Khrih thisen ṭhiamṭhiam in vancung innchungkhar pakhat ah Bawipa canter a kan duhmi kan si. Cucu biapi tuk in a ruah caah Fapa Jesuh Khrih a kan peknak kan si. Cucaah cun vawlei ca lawng siseh law innchungkhar timi hi a poi tukmi thil tampi um hnga. Zeicahtiah innchungkhar ai daw lem lomi, ai chawn kho lem lomi, nu le va ai rem lem lomi, zei ai rel lem lomi, nu le fa pa le fa zong ai komh kho lem lomi caah cun vawlei ah hin chungkhar hi hmun peng seh law vanchia tuk a simi nan tam tuk hnga. Atu ah hin thih hna hi um hlah seh law mah le innchungkhar ding cu zungzal hi um ding seh law vawlei cungah hin tiu a sitmi le a si kho bak lomi hi kan tam tuk men lai. Cucaah cun Bawipa nih a hngalh tuk. Cucaah cun caan tawite kan nun chung ca lawng innchungkhar Bawipa nih a ruahnak si. Cucaah cun caan tawite kan nun chungah innchungkhar i daw te um hna seh law ka pennak vawlei in dirh hna seh tiah kan duh i cucu kan dihnak ding si lai maw si hlah. Vawlei innchungkhar kan bantukin Pathian innchungkhar si ṭhan ve dingin Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih a kan pek i Fapa Jesuh Khrih thisen in vancung ah a innchungkhar a kan canter ṭhanmi kan si. Cucaah innchungkhar Bawipa nih biapi tuk a ruah i a pennak ca a sermi kan si. Vancung pennak chung ca tiang i a sermi kan si ti kha tuzan a donghnak bik van chim ka duhmi si. Bawipa thluachuah pek piak ko seh. Amen. Bawipa hmai a kun hna usih. Hallelujah dawtnak le zaangfahnak khatmi Bawipa kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhatnak le upatnak le ngan sunparnak vialte Bawipa na ta si ko seh. Bawipa na kan dawt na kan zaangfah i tuzaan caan zongah hika na tlang thiang ah na mi na fa hna nangmah thangṭhat kho dingin na hmai chuah khawhnak le rat khawhnak caanṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah Bawipa kan lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat. Tu caan ah ka pa na fale hna nih taklawng si loin nangmah nih an ṭuan kan kawlnak cio na kan pekmi chaw le va kan sian tawk tuzaan caan ah thawhlawm kutput in siseh a dangdang hna zong Bawipa tuzan na hmaika kan rak chuahpi ṭhan cang. Bawipa hi chaw le va hi nangmah nih kan cohlan piak law na sunparnak na ram kauhnak ding caah lamkip in thluachuahnak kan pek piak ko ti na sin thla kan cam. Petu vialte hna na fanu na fapa le hna zong taksa thinlung thlarau damnak pe hna law lei thluachuah van thluachuah pe hna law hi hnu hmailei zongah an ṭuan kawlnak cio cungah thluachuahnak le sawm caan pe ko hna ti na sin thla kan cam. Kan chawva kan nunnak na kut chung kan in chanh. Kan i lawm tuk ti chim bu na kan khamtu kan Bawipa Jesuh min thla kan cam Pathian. Amen. Hallelujah. Caan ṭha pe tung Pathian min thangṭhat si ko seh. Kei zong dikon kan pale nih vo lian na tak miang ka pek le tu he ka ngaih lah dom. Sihmanhsehlaw Bawipa sunparnak caah kan ti khawh tuk te kan van sak hna lai. Kan zapi te a thazaang laknak ah kan zapei beng hna sulaw zapei beng nak kan rak rak ka bawm te ti kha van sawm ta ka duh. Bawipa he cun timi thangṭhatnak hla si lai. Chun ni a tlai zan khua a sau Bawipa nang tel lo cun hi vawlei hi zeihmanh lo an si tawn. Babel lungdawn le Jericho Bawipa nang tel lo cun ṭa le buainak tamter tu men an si. Maw Bawipa nang he kan leng cio kan sifah le hrunak kan philh i ram ro ram car thlam te hman vanram an cang tawn. Hallelujah Bawipa he a nuam e. Babylon siangpahrang lianngan Nebuchadnezzar man Bawipa lo cun cawtum bantuk a si. Miṭhawng Samson mi ngan Goliath thingbul lungtum nu bochan tlak cu Jesuh Khrih lawng a si. Maw Bawipa nang he kan leng cun kan sifah le hrunak kan philh i ram ro ram car thlam te man vanram man cang tawn. Hallelujah Bawipa he a nuam e. Ṭihnung meipi al chung zongah nang he kanmah cun pangpar dum dawh chung i lengmi kan hluan. Chiandeih thawng chung zong kan ṭi lo. Daniel vengtu Pathian kan Pathian nih a kan ven zungzal i Maw Bawipa nang he kan leng cun kan sifah le hrunak kan philh ram ro ram car thlam te man vanram man cang tawn. Hallelujah. Bawipa he a nuam ee. Maw Bawipa nang he kan leng cun kan sifah le hruna kan philh i ram ro ram car thlam te hman vanram an cang tawn. Hallelujah. Bawipa he a nuam ee. Ram ro ram car thlam te man nang he kan vah cun. Hallelujah. Bawipa he a nuam ee. Hallelujah. Bawipa he a nuam ee. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Baibal rel dingin a dir kho paoh kan zate dir dingin ka van in sawm hna. Tuzan kan rel dingmi hi Salm 49 relnak pakhat in 11 tiang si lai. Cucun ṭhut loin kan rel dih tikin Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Salm 49 pakhatnak in 11nak tiang kan hmuh ahcun rel hna usih. Mi vialte hna hihi thei tuah u, khuazakip i a ummi hna ngai tuah u. A hme a ngan, a rum sifak nan dihlak in ngai tuah u. A hmaanmi khua ka ruat lai i a fimmi bia ka chim lai. Biathuk kha ka ruat hna lai i ṭingṭang tumpa in a sullam kha ka fianter hna lai. Ka ral miṭhalo hna an rumnak aa bochan i an chawva aa porhlawmi nih an ka dum tikah ka thin a phang lo. Minung nih cun zeitikhmanh ah amah le amah aa tlan kho lo. A nunnak man kha Pathian a cham kho lo. Zeicahtiah minung nunnak man cu a sung tuk. A pek khawhmi cu thlan chungin a luattertu le zungzal in a nuntertu ah a za bal lai lo. Hihi philh hlah, mifim zong mihrut bantukin an thi ve ko lai i an chaw le an va cu an fale kha an doh ve te ko hna lai. Thlan cu zungzal in an umnak ding hmun a si ko lai i cuka ah cun a zungzal in an um ko lai. Hmun le ram kha an rak ngei ko lai nain an chaw le an va cu midang sin i an kaltak a hau ṭhiamṭhiam te ko lai. Cam hna sih. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan ṭhu lai. Zapi thlacamnak in kan caan kan van hmang ṭhan hna lai i tuzan hi thil pahnih te lawng thlacamnak kan van nei lai. A pakhatnak hi kan van cam dingmi cu atu lio hi Middle School Ministry MSM kha crusade an tuah cuahmah lio a si i a kaimi hi kan naule hi minung 70 hrawng an si. Cawnpiaktu kha Sayamah Darkle le Saya Jerry an si. Hi kan fale hna caah pakhatnak ah thla kan cam lai. A pahnihnak i kan cam dingmi ahcun kanmah CBC Khrihfabu ah member a simi ngakchia bik in upa bik tiang ca khan thla kan cam lai i kha pahnih te kha kan van cam lai le thlacam lei ah kan van thiam dawhnak ca dingah kan umnak ram hi US ram a si cang caah fimnak zong siseh, rumnak zong siseh, cun ṭhatlonak zong a phunphun umnak hmunhma a si i hlathlainak zong a phunphun in an tuahnak ram a si. Le US ram i ummi zumtu pawl kha zeitik caan ah dah khamh nai fian ti kha biahalnak hi hlathlainak an tuah i khamh US ram ah hin khamh an i fian kum hi kum riat in kum 15 kar hrawng si. Kum riat in kum 15 kar hrawng 80% nih hin Jesuh Khrih kha khamtu le Bawipa an cohlan. Kum 15 cung cung khi cu an har ngai cang. Le kan fale hna hi high school an dih hlan ah Pathian dawtnak an theih lo ahcun high school dih hnu cun a lam har tuk cang. Kan fale chim ahcun Pathian dawtnak thei loin college an kai ahcun college ah khin cun sualnak a tam tuk cang. Sualnak kha va um rih seh an cawnmi hrimhrim hmanh kha bia philosophy hna an lak hei ti bantuk cucun psychology pawl hna an lak sual si si ah khan cun mah kha Pathian dawtnak thei loin kham tuk thil hna cawn tikah khan pial zong khi a fawi te mi khi si le Cuticun hi kan fale hrimhrim high school an dih hlan ah kham an fian khawhnak zong kha van cam si law cucun atu tan crusade hrimhrim ah hin camp hrimhrim ah hin Pathian dawtnak an theih khawh nakhnga mah kha thla kan cam lai i cu lawng hmanh si rih loin kan fale kan nau le kham an fiannak ca ding ah hin hlathlainak an tuah ṭhan tikah aho hmang in dah Jesuh Khrih kha khamtu le Bawipa na cohlan timi kha hlathlainak an tuah ṭhan tikah hin pastor ti an si lo, evangelist zong an si lo, ahohmanh an si lo. Amah hmangin khamh kai fiang tiah mi tam bik nih an chimmi hi ka nu le ka pa hmangin khamh kai fiang tiah hin US ram han an chim. Cucu kan nih Laimi hi cun a van i kalh ngai ti. Kan nih cu pastor te le evangelist te khi kan i bochan hna le anmah hmangin kan fale khamh fiang na si tiah kan duh na tiin US ram mi hika i vun rang an si ah vun nak an si ah Jesuh Khrih ah khamh a fiantertu hna kha pastor te cu bawmtu an si nain amuru tak cu nulepa an rak si. Pastor te an si lo ka ti lo an si ko nain amuru bik a tam u cu nulepa lila kha an rak si le cuacun hika hmun a rami vialte hna kan fale khamh an conak ca ding ah hin pastor te le evangelist te bochan in anmah marit hna lo ci kanmah nulepa lila kan si timi kha van chim ka duh i cun hi CBC Khrihfabu chung i ummi member ngakchia ubi piak tiang atu ah zumtu hi phunthum in dot thum in kan um. A dot khatnak cu thlarau minung ti ko si. Cun a dot hnihnak cu khamh ai fiang ko natein a thlarau a carmi, a pathumnak cu khamh ai fiang lomi mu, khamh ai fiang lomi kha pathum phunthum kha kan um le pakhatnak bik ah khamh ai fiang lomi khamh na fian khawh nakhnga mah kha thla kan cam lai. Cucun khamh ai fiang ko natein hi vawlei ah taksa i ciah tuk ruangah mah min ṭhatnak kawl duh ruangah cucun rum duh ruangah hi tim tuk pawl ruangah mu vawlei bak he i ciah i thla zong cam ti lo Bible ca zong rel ti lo i Sunday pumh hmanh khi a hne kan a hne chommi zumtu zong kan tampi cu khi hna zong kha zei si thlarau lei ah an i hlau ṭhan i an i ṭhangphawh ṭhan i a Pathian biatak ah kar hlaumi kan si khawh nakhnga le cucun atu ah Pathian ah ai hliphlau cuahmah mi zong hinak ṭhawng chin cak chin in kar kan hlan khawh nakhnga ka pahnih te kha kan zapi tein thla kan cam hna lai mu. Kan zapi tein thla cam hna sih. Hallelujah, dawtnak zaangfahnak khatmi ka pa a hmasa bik ah na sinah lawmhnak bia kan chim. Sunpar lingennak vialte zungzal in zungzal tiang ka pa nangmah ta si ko seh. Tuzan lei zong ka pa nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi kan hmuh tik zongah na sinah lawmhnak bia kan chim i na min kan thangṭhat. Maw ka pa, na bia chungah kan hmuhmi cu a ka biatu hna nih cun thlarau le biatak in an ka biak awk a si tiah na bia chungah kan hmu i tuzan lei he ka hmun ah a ra in nangmah thangṭhat nangmah biak dingah a rami zumtu nulepa unau ngakchia bik in upa bik tiang thinlung timhlamhnak nei bu tein a rami kan si i cuticun mi nih sawmchommi hawi nih sawmchommi si loin mah lungtho tein aw nangmah biak duh ah a rami kan si khawh nakhnga zong tu zanlei caan zongah na sinah zaangfah kan in nawl hi a si. Maw ka pa, hika hmun ah hin atu lio zong aw i middle school ministry ah hin Saya Jerry le Sayamah Darkle hmang in middle school ministry zong ka pa camp ka pa an tuah cuahmah lio a si. E kan nau le a kaimi hna tangruk in tang sarih a kaimi hna zong hi minung 70 hrawng an si i i cawnpiaktu siseh aw ka pa a kaimi hna kan nau le pumpak pakhat cio ca zongah na sinah thla kan cam. Micheu cu nulepa nih fial chommi zong an um lai i micheu cu mah lungtho tein a kalmi zong an um lai i micheu cu hawi le kal ruangah aw Pathian bia ngaih ruh duh ah si loin aw nuamh duhnak menmen in a kalmi zong an um kho men. Ka pa zei bantuk lungput in ka pa zei bantuk nunnak in ka pa an kal zongah chun ah an theih dingmi aw na bia hmang in siseh zan i an theihmi na bia hmang in siseh aw ka pa biaruahnak an neih dingmi hi biaruahnak hmang in siseh aw Fapa Jesuh Khrih hmang in na kan tuahpiakmi khamhnak cu i khem hrimhrim ah hin kan nau le a kaimi dihlak nih pakhat hmanh bau lo tein an theih i an theih lawng hmanh si loin aw Jesuh Khrih cu a kan khamhtu a si i Jesuh Khrih lawnglawng hi Pa sin a kan phakpitu a si. Jesuh Khrih lawnglawng hi lam a si ti hi an fian khawh nakhnga maw Thiang Thlarau tuzan lei caan zongah hin hi khem ah a kalmi kan nau le vialte hna nangmah nih an thinlung aw mei alh bantukin rak alhter law cuticun an thlarau mit zong nangmah nih rak auter law an thlarau hna zong nangmah nih rak pemh law cuticun tutan khem hrimhrim ah hin aw an dihlak tein Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa ah an cohlan i cuticun hi CABC Khrihfabu ah catlap a hmun lomi catlap cungah min ṭialmi lawng si loin zungzal nunnak cauk chungah min ṭial an si i cuticun van member an si i zungzal nunnak an neih khawh nakhnga zong i khem a kaimi kan nau le hna ca zongah na sinah thla kan cam. Cawnpiaktu Osia Jerry siseh Osia mah Darkale ca zongah na sinah thla kan cam i khem an tuahnak ca dingah pumpak in an i timlamnak vialte thlacamnak in an i timlamnak vialte na bia relnak in an i timlamnak vialte hi aw ka pa nangmah nih thlaw rak chuahpiak hna law cuticun anmah nih an i timlammi tiang lawng si loin cu an i timlammi vialte an chim an phuan tikah aw rianṭuantu cu Thiang Thlarau a si ti zong kha an nunnak ah nangmah nih a takin rak pemhter hna law aw Thiang Thlarau nangmah sawm bu tein aw nangmah ṭhawnnak he hi Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih hmangin a kan tuahpiakmi khamhnak thawngṭha cu an chim an phuan i a ngaitu hna kan nau le pumpak pakhat cio an thinlung a nemnak bik hmunhma ah hi na bia cu a va tlak i cuticun khem a kaimi kan nau le dihlak khamh na fian khawh nakhnga tuzan lei caan zongah na sinah thla ka cam. Culawng man si rih loin ACABC Khrihfabu chung zongah aw ka pa member cun thongthum len kan um i sihmanhsehlaw hi thongthum chungah hin minung pazeizah taktak dah aw ka pa thlarau in hrin ṭhan a si hna ti hi ka pa kan thei kho taktak lo. Hi thlarau in hrin ṭhan a si rih lomi vialte hna ngakchia bik in upa bik tiang zong nih aw thlarau in hrin ṭhan kan herh ti hi an nunnak ah a tak in an pemh i an fian i cuticun zungzal nunnak an co khawh nakhnga zong tuzan lei caan zong an sinah thla ka cam i hi aw Sunday ah kan phuanmi Jesuh Khrih thawngṭha hmangin siseh nithum zan ah kan phuanmi Jesuh Khrih thawngṭha hmangin siseh aw nubu pumhnak ah men pumhnak ah mino pumhnak ah i kan phuanmi Jesuh Khrih thawngṭha hmangin i CABC Khrihfabu chungah khamh ai fiang lomi vialte hna khamh fiannak hnangamnak lawmhnak daihnak a tak in an co khawh nakhnga zong tuzan lei caan zongah na sinah thla kan cam i khamh ai fiang cang ko na tein aw hi vawlei ah aw ka pa nunnak phum in aw mah pumpak min ṭhatnak maw rum duhnak maw nuamhnak ah ka pa i cia in cuticun a thlarau nun a carmi vialte hna kan u kan nau dihlak ca zongah na sinah thla kan cam i cu hlan i aw ka pa nangmah cungah an i lawmh bantuk tein ai lawm ṭhan khomi an si khawh nakhnga zong an theihmi na bia hmang in nangmah nih tharchuahnak rak pe hna law hmailei zongah hin lunglawm thanuam tein nangmah mithmai an kawlmi nangmah an fuhmi zumtu nulepa u le nau an si khawh nakhnga zong thlarau lei ah karhlannak ah a rocarmi kan nu kan nau dihlak ca zongah na sinah thla kan cam i Calawm a si rih loin i thlarau nun ah ai thar chuah cuahmah mi kar a hlang cuahmah mi nulepa ulenau dihlak ca zong an sinah thla kan cam. Nangmah nih ṭhawnnak rak pe chin lengmang hna, nangmah nih lam rak hruai chin lengmang hna law cuticun hi Khrihfabu aw hmailei ah ka ṭhawng chinchin in kar a hlan khawhnak ca dingah aw thla zong a cam kho chin lengmang mi nulepa ulenau ah nangmah nih rak ser thiam chin lengmang ko hna tiah tuzan lei caan zong an sinah thla kan cam. I MSM camp caah siseh, ACBC Khrihfabu chung i ummi member dihlak caah siseh thla kan cammi vialte Jesuh Khrih sunparnak ca dingah na kan theihpiak i na kan leh cang ca zongah na sinah lawmhnak chim buin Jesuh min in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan kei zong caan ṭha ka hmu ve i ka lawm. Pathian sunparnak caah cang ko seh. Tuzan ah ruahṭi awk ka duhmi cu The Believer's Authority timi zumtu hna hi nawlngeitu kan si timi kong kha tlawmpal te van chim ta kan duhmi a si. I Bible ca ka thimmi cu Salm 118 24 kan zah dihmi kha si lai tiah ka ruah i van ka zul ta u law te. Bawipa nih a kan pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat. Hi ni ah hin kan i lawm lai i kan i nuam lai. Amen. Thlacam ta usih. Hallelujah kan Pathian a bia ṭanh zungzaltu ka Pa Thiang Thlarau in tuzan zongah bia kan chim law chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak kan hmuhnak le kan dirhmun taktak kan i fian chinnak ah thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim bu in Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Theologian pakhat nih a chimmi cu zumtu thla kan cam tikah hin awk hlawh ko khi kan lo ti. Baker awk hlawh pawl nih hehchat tiah thil an kan halmi ko khi kan lo ti. Pathian nih hin cutin cun hal ding kha a kan tim lo ee a ti i ka ruah lengmang tikah hin a hmaan tuk tiah ka ruah. Zeicahtiah cun zumtu hna hi van le vawlei nawl a ngeitu pa nih nawl pekmi kan si. A nawl ngeihnak hrawmhmi kan si ve. Hallelujah. Cucaah cun teicia bantukin Pathian hmaika ah Bawipa hong ka bawm ko, Bawipa hong ka bawm ko tiah kan ti lengmangmi khi sullam nei tuk loin Bawipa min tu in kar a hlangmi le bia a chimmi le a cawl a cang dingmi kan si kha fiang tein a kan chimh duhmi si. Voikhat cu palik nih an ka tlaih i palik nih hin voi tam ngai an ka tlaih le palik hi a daw ngaimi phun ah kai cang. Cah cun tlaih poah ahcun tlawmpal tete khi pek si ve le ti. Ca cun a pemi an kai cang ve le. Palik pawl an dirhmun khi ka zoh lengmang tikah palik pawl khi nawlngeihnak an nei. Anmah an muisam le an sining le an tung a niam le an tung san le pastal an si le stal lo an si ah khan si loin nawlngeihnak a ngeimi an sinak in rian an ṭuan tikah palik nih dir an ti ahcun zeitluk mawṭaw ṭha nai mawngh zongah na dir bak lai. Palik nih hi lei ah kal an in ti ahcun na kal hrimhrim lai. Palik nih khika hmun khi lam a pit le hi lei in hin kal u ti an ti ahcun asiloah annih hi upa pawl uktu pawl an rat caah hin tiah palik nih lam in kan sialpiak in nan mawṭaw kha dir u an ti ahcun kan dir dih. Anmah palik timi dirhmun ah khan si loin palik nawlngeihnak nih khan a kan dirter, a kan pialter, a kan kalter, an nawl kan zulh. Khi hna pawl an nunning ka zoh tikah khin zumtu hna nawlngeihnak hrawmhmi kan sinak khi a hmanthlak si ko lo maw ti kha a ka hmuhter. Zumtu hna nawlngeihnak a ngeimi kan sinak khi Matthai ngan 28 18 ah kan zoh si ahcun van le vawlei nawlngeihnak vialte hi pek ka si cang a ti. Aho nih dah ti ti ahcun tho ṭhan Jesuh nih a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tho ṭhan Jesuh nih khan nawlngeihnak pek ka si cang. A ti le kha a chimmi hna kha nangmah le keimah bantuk kha an si i nangmah le keimah bantuk kha a chimh lawng si loin nawl a pek chin hna le mi vialte kha miphun vialte kha ka zultu ah va canter hna u a ti. A sullam cu nanmah hmang in hin ka canter hna lai. Nan lei kha ka hman lai, nan mit kha ka hman lai, nan kut kha ka hman lai, nan ke kha ka hman lai i nan thinlung nan zumhnak kha ka hman lai i miphun vialte kha a nak siseh, a rang siseh, a sen siseh, kha vialte kha ka zultu ah nan ser hna lai a ti. Kan hnuzarh kan speaker zong nih a chim kha Pathian hi kanmah loin hin zeihmanh a tuah lo ee ti. Cucu kanmah cio zong nih hin kan rak chim lengmang i kanmah cio zong nih hin a si tak tiah kan ruahmi Pathian bia zong nih a kan hmanmi a chimmi si le cu a chim ning tein kan nun ning ah a luan ve tikah hin a nawlngeihnak a ngeitu kan si kha a lang chin lengmang. Hallelujah. Adoniram Judson kha Kawlram i a rat lai ah khan kum 25 lawng si. Hei tua ko kum 25 cu a no ngaingai. Cun kha lio chan 1818 ah khan cun zei atu chan nak bantukin hin i pehtlaihnak zongah a rak har tuk. Vanlawng zong a um rih lo. Cucaah cun rili kha tilawng in kal si i American in India an kalnak ah thlazet an rauh, thlali an rau. Kannih cu vanlawng in kan ra le Boeing 747 hna kan i cit i Malaysia in hika hin suimilam pakul hna kan vei tikah khin a phunzaimi zong kan um pah tawn. A sau tuk e ṭhut cawk si lo kan ti. Asinain Adoniram Judson te hna cu thlali chung bak kha rili tilet lakah an kal i cucu zei ruah a si lo thawngṭha chim ah Jesuh Khrih bia nawl a pekmi hna kha nawl a ka pek ve ti ai fian caah khan a ra i a chungkhar zong um lonak a theih hngalhmi zong um lonak an holh zong a thiam lonak hmun ah khan a ra i thawngṭha kha a kan chimh ko. Rengkun ah khin an chim tawn i Judson cu veite khi Kawl i zazat an timi te khi i dinhnak hmun te an tuahmi te khi ai sak i cu ahcun a ṭhu ti si. Zingka arkhuang te in a ṭhu le zanlei tiang pakhat pahnih tal hi an ra in bia ka ruah kho hna hnga maw tiah a ti le a hngak ti si. A tuan bia kan rel tikah voi tampi cu zingkan zanlei tiang pakhat hmanh bia chim kho lo biaruah kho lo a lawi tawn ti si cu. Hi pa hi mihrut si ko lo maw hi pa hi mirang pa hi zei hme hong tuah hnga ti awk tlak te khi si. Sihmanhsehlaw a nunnak ah a fiang komi cu Adoniram Judson hna cu Pathian nih nawlngeihnak a ka hrawmhmi a si ti kha ai fiang tuk le cu ai fiannak nih cun kan Kawlram ah khin a kan fuh ko cu. Carson te hna zong kha a nawlngeihnak a kan a kan hrawmhmi kan si ti an fiang tuk le an ra ko cu kan Lairam ah. Reverend Sang Fen le Reverend Van Lo hna khi kan pu le pahnih kan nih hak holh holhmi hna caah cun a hmasa bik thawngṭha a phurtu an si le. Laura Carson Carson bawinu nih mitthli he Rengkun ti tilong dinhnak ah 1920 i American ram i an pa thih hnu i a kir lai ah khan Sangfen le Van Lo nanmah pahnih hi dawh kan rinh hna cu hi kan Lairam ceunak ding ah nanmah pahnih kan rinh hna ti kan pu Van Lo nih chimmi cu siangbawinu mitthli nih takhate a ka timi nih khan a ka tlaih i ti. Cucaah cun a sullam cu a hung nun deuhdeuh tikah Pathian nih nawl a ka pekmi si ti kha an i fiang le kha tlangval note pahnih nih khan kan ram kha an ceuter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian nih nawl a kan pekmi a si ti ai fiangmi hna an nun kha chim cawk si lo. Khana pawl kha Bawipa hung kan bawm ko tiin zan chiar te zing chiar te baker bantukin awk hlawh bantukin halmi an si lo. Jesuh nih a kan pek i Jesuh nawl ngeihnak in a kal ding kan si ti kha ai fiangmi hna an si. An temtuar ning tampi nan theih cio lai. Tlun inn hmanh pe an onh hna lo cu. Laimi cio cio tlun inn hmanh an onh hna lo cu. Khrihfa an si ruang khan hauleng an chuah hna, chungkhar in an dawi hna. A phunphun in an tuah hna. Vawleicung khuazakip ah atu tiang zong hi kha bantuk kha an tong peng. Asiah kannih te zeitindah cucu kan nun ne lai? Kannih cu American ram ah kan ra le a phunphun in kan story zong a phunphun in kan ṭial le kan ra le kan hong phan le kan hnulei zong ah ka chim cang. Malaysia le ramthumnak hna i kan ratmi kan rat i kan tuanbia kong ah khin Bawipa ngaihthiam kan hal hau. Bawipa hong kan ngaithiam. A ping a pang i ka ṭial sualmi le ka tuanbia a si lo ning i ka tuah sualmi a ummi ka hong ka ngaithiam tiah kan ti i a kan ngaihthiam kan hmape cu a tang ko lai nain a kan ngaihthiam cang caah khan fahnak kan pe ti lo. Bawipa min thangṭhat siseh. Cu pinah zeidah a kan chimh rih? Biatak tein nawl kan pekmi hna nan si caah hin ralṭha tein nung u ti kha dawh a kan chimh cu. Cu ralṭhatnak te i biatak te nunnak ding ah cun a muru bik cu tunai i kan relmi Baibal caang kha si. A baihatmi paoh nih van chim tuah u, ka tar lo hramnak cu khi ruang khin si. Van chim tuah si. Bawipa nih a kan pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat. Hi ni ah hin i lawm u sih law i nuam u sih. Na thawhka tein nawlngeihnak a ngeimi zumtu na si ahcun na thawhka tein na chim zungzal lai. Amen. Tuzan i ai pummi hrimhrim le online a kan ngaimi a theimi cu nihin thawk in kan thawk lai. Authority pekmi kan si, nawlngeihnak pekmi kan si kha kan i fiang lai i kan thawhka tein Bawipa nihin i na kan pekmi ni hi a ṭha tuk e, atu i na ka pekmi ni hi a ṭha tuk tiah kan chim zungzal lai. Amen. Kha ni kha zei na ton lai kha na thei bak lo. Kha ni ah khan a khami zong na tong kho men, kha ni ah khan a thlum zong na tong kho men, kha ni ah khan ṭahnak zong na tong kho men, kha ni ah khan nih huahmanak zong na tong kho men, kha ni ah khan rian phuahnak zong na tong kho men, kha ni ah khan thangchiat mualphonak zong na tong kho men, kha ni ah khan thihnak zong na tong kho men. Sihmanhsehlaw kha ni kha Bawipa nih a kan pekmi ni si caah khan na thawhka tein Bawipa na ka pekmi ni a ṭha tuk e tiah na rak chim kannak kha si. Hallelujah. Cucu nawl pekmi hna nun hmelchunh cu si. Na thawhka tein thil dang na banh paohpaoh ahcun teicia na si. Sihmanhsehlaw Pathian bia na banh hmasat ahcun teitu na si. Hallelujah. Teicia man a si teitu kan kan orhlei kan kehlei van hal hna usih. Teicia man a si teitu van ti to. Hmm. Ah van i hal rio nan ni tuk ka duh lo. Teicia man a si teitu. Amen. Teicia a simi paohpaoh cu thil dang na banh hmasat lai. Na mang kong na ruat lai le na awlokchong lai, na rian kong na ruat lai le na awlokchong lai, na tuah ding nui kong kha nangmah suai nai suai sawhsawh mi kha na ruat lai le na awlokchong lai. Sihmanhsehlaw teitu i a thomi cu Bawipa nih hi ni na ka pekmi ni hi a ṭha tuk e na ti lai. Hallelujah. A ṭha tuk e na ti lai. Cucu teitu na sinak le teimi kan sinak aidannak si. Cuti teitu i na dirhmun na langhtermi te kha chun nitlak te a neitu pa nih amen a pek. Takhate in a teimi kha na, na chimmi te kha na lei ka khat te ka hnih te na van chimmi te kha dawh mak tuk in Bawipa nih a kan cohlan piak cu. Bawipa nih na kan cohlan piak tuk le cucaah cun van le vulei vialte a hninmi thang ṭhanghnak ah hman. Gabriel pawl le vancungmi vialte ready tein an in dirkamhnak ding ah khan kha aw kha an theih. Kha aw kha a hman. Pathian nih hin kha aw kha biapi tuk ah a chiah. Nang le kei kan chim ahcun kan mit hnuai pah zong an si men ko la nain Bawipa hi ni hi a ṭha tuk e tiah na timi te kha lungtak lo huaha zong an si men lai nain Bawipa nih amen a pek. Hallelujah. Zeicah tiah cun nangmah nih na banh hmasatmi cu Bawipa a si. Van le vawlei a ngeitu pa Bawipa kha si. Zeizong vialte sertu Bawipa kha na banh hmasat. Universe a ngeitu pa kha na banh hmasat. Na nunnak a ngeitu hmasat kha na banh hmasat. Na inn na lo na chaw na va vialte a ngeitu, na sining vialte a ngeitu pa na banh hmasatnak kha si. Cuti te cuti te kan banh tikah khan Bawipa ai lawm tu, Bawipa ai lawm tuk. E hi ka fanu hi, hi ka fapa hi zia phundang te si ṭung tu zing hi ti lai. Thaizing zingka nan va chim cio lai le a olok chong lai. Vancung kan pa hi zoh hmanh u. Ai biatak mi cu a olok chong lai. Zia veidang ah tihin um bal ṭung lo. Atu zing hi ai dang ko e tiah an ti hrimhrim lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. Zeicahtiah cu ti cu pei authority timi ka pekmi, ka nawl pekmi ning tein a ṭuan hi teh, a nung hi teh ti kha ai lawm tuk cu. Cu ni te cu thlarau bia a si. Thlarau nawl nawlbia a si cu. Kha thlarau ram ah thlarau ram timi cu thlarau ram cu kan hei hmu kho lo asinain thlarau ram he ai peh pengmi zumhnak he kar na hlan poah cun thlarau ram ah ai peh pengmi si. Kha thlarau ram kha ai peh tikah kha thlarau ram ah hehchat tiah na chim na phuanmi te kha a biapi tuk. Cu kan chim kan phuanmi te nih cun sullam tam tuk a neihter. Zeitiang dah a va a va tongh ti ahcun cungnung bik kan Pathian ṭhutdan tiang kha a va tongh. Kan nunnak kan kan lungthin kilne tiang kha a rak tongh. Minung kan sinak sawhsawh in cun vel he thiam tukmi kan si. Vel he chim kan thiam, ai dawh lomi zong ai dawh kan ti, a ṭha lomi zong a ṭha kan ti, a cutin khatin kan hei ti le kan i pakhat le pakhat kan i faknak zong si men lai, kan i thangṭhatnak zong si men lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a zohmi cu kha dirhmun te na chim lengmang na chim lengmang ahcun ni 21 peh thluahmah te na chim ahcun na zia a tla lai ti. Zei thil paoh hi ni 21 kha peh thliahmah te na tuahmi paoh na zia a tla an ti. Zu zong khi ni 21 va ding law na zia a tla cang lai. 22 nak khi ding lo na um kho ti lo an ti cu. Cucaah cun thlarau ram ah khan heh chat tiah na chim peng na chim peng na chim peng tikah na donghnak ahcun na zia a tla cang lai. Biakkupa an van ti hawi ka van ti khawh bantuk te khin Bawipa kha na thawhka tein Bawipa kha na banh colh cang lai. Bawipa, vancung ka Pa, nangmah nih na ka ihter, na ka thih, na ka ihthihter i ṭha tein na ka hngilhter i atu ka tho cang hi. Thiang Thlarau na dam maw hi tiah kanmah le kan thiam ning cio in amah kha greeting kan tuah hmasat kha a rak biapi taktak si. Cu nawlngeihnak cu kan phuan hmasat lai. Zei ruangah dah cucu kan phuan lai? Pahnihnak a langhtermi cu thlarau ram ah cun ral doh a si. Kannih cu kan um sawhsawh le ral doh si le si lo zong kan thei lo. Sinain thlarau ram ah biatak te ka na hla cun ral doh peng a si. Kan ralpa nih hin an kan chimh tawnmi cu kan ralpa nih hin kan i, kan i ṭhangh hlan in a rak kan bawh cang. Kan i ṭhangh hlan in hin an rak a rak kan bawh cang le hi nu hi hi pa hi zeitin thla ka, ka doh khawh lai, zeitin thla ka tlukter khawh lai, zeitin thla ka pialter khawh lai ti hi Satan nih hin kan puṭhing nih ai, ai, ai tinh pengmi si. Kan chim lengmang kha kan puṭhing hi cu a teima ngai ve le mi teima si cu i pa hi. Teimak lei ahcun cawn tlak te dawh si ve cu. Anih cu off nei zong off day zong a la lo. Ai tuzing cu ai ka tha di tuk le ti zong anih cu a nei bak lo. Nan thawh hlan in khin an bawh hna, kan thawh hlan in a kan bawh. Ca cun ral doh a si. Cule cangka in nang nih teicia na thawh i phunphun na van ruah cal ahcun alo ti le an chem tak le dawh khuadang ah kal cang cu. Chem hrawng hra khin kan i za. Sihmanhsehlaw teitu sinak i kan thawh ahcun mak taktak ral doh ah khan vancung kan pa sinah khan zeiti ral doh dingah ready ka si cang hi ka pa. Ralbawi ngan bik Jesuh Khrih nangmah caah hin nihin hi a dir ding ka si cang hi raldo ding ah ready ka si hi a herh ning in hong ka hmang tiah kan tinak khi a si. Cacun pei cucu Paul ai fiang tuk le Rom pariat 31 in 39 khi rel hmanh u. 31 in 39 khi va rel hmanh u. Zeitluk in dah Bawipa nih hin a kan dirkamh hi a kan umpi le vulei cung i harnak vialte a me 35 kan tonmi thihnak, lohnak, harnak, awlokchon vansannak, khuaruahhar vansannak vialte khi chungin khin dakaw amah lila nih a kan dawtu Jesuh Khrih thawng in a ti teitu nak hmanh in teitu kan si deuh ti cu hallelujah van ka chimpi hnik u teitu nak hmanh in teitu kan si deuh Bawipa nih sunparnak co ko seh a kan dawtu Jesuh Khrih thawngin hi thil vialte hna chungin hin teitu nak hmanh in teitu kan si deuh ti Jesuh Khrih he a kan ṭhen khotu ding um lo ti. Pathian dawtnak he a kan ṭhen khotu ding an um lo ti. Zeitiang dah ti ti cun sermi thil vialte chungah hin a kan ṭhen khotu ding an um lo ti. Hi chungin hin a kan pekmi nawlngeihnak hi a kan chut khotu ding zei thil hmanh um lo ti. Cu chungin cun zeidah kan si? Kannih cu teitu nak hmanh in teitu kan si deuh ee a ti. U le nau hna, nihin i kan nunnak, na nunnak hi sullam a nei tuk dakaw. Bawipa nih nawlngeihnak a kan pekmi kan si ee. Nawlngeihnak kong hi caan kan neih poah ahcun kan peh peng lai. Nithum zan cu kei, keimah caan ahcun mu. Zeicahtiah cun Pathian bia rel lengmang tik ah khin dakaw Pathian bia ah khin nawlngeihnak a kan peknak hi a tam tuk cu. Kannih nih cun kan thawh ka Bawipa hong ka bawm ko ne hin cutin khatin kan ti. Khikhi a duh ve ko nain baby Christian bawhte Khrihfa pawl lawng nih an aumi a si a ngaingai te cun olana bawhte Khrihfa na si rih ko ahcun he na hal peng kha sihmanhsehlaw nawlngeihnak pekmi ka si cang tiah ai hngalmi Khrihfa Satan nih a ṭih tukmi Khrihfa, hell nih a ṭih tukmi Khrihfa, vawlei nih a ṭihmi Khrihfa si taktak na duh ahcun nawlngeihnak an pekmi kha biatak tein kan chim peng lai. Amen. Nihin i na ka pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat ee. Zeitluk in dah a ṭhat. Zei bantuk dirhmun zong in a ṭha tuk. Ni a lin ko nain a ṭha ṭhiamṭhiam. Ruah a sur ko nain a ṭha ṭhiamṭhiam. Thil tlamtling lo kan tong ko nain a ṭha ṭhiamṭhiam. Kan dam lo nain a ṭha ṭhiamṭhiam. Kan zaw kan fak nain a ṭha ṭhiamṭhiam. Kan rian kong ah kan tlamtling lo nain a ṭha ṭhiamṭhiam. Kan zeizong te hi a ṭha. Zeicah ti ahcun a ṭhami ni ah cunglei kan pa nih a kan serpiak caah a si. Cu cu zumhnak nun cu kannih nih kan i chiah peng lai u le nau hna. CEBC Khrihfabu nih hin cu zumhnak cu kan i tlaih peng lai. Kar kan hlang lai. Kha zumhnak tein kar kan hlan tikah palik pa nih a kan tlaih le a nawl kan ngaih dih ko. Zeicah a hnu lei ah nawl pekmi nawl petu cozah pi an dir caah a si. Nang le kei zong hi van le vawlei sertu Pathian kan hnulei a dir cu. Nangmah le nangmah lawng nai zoh ahcun pakpalawng men ah nai hmu men lai. Ah, mi santlai lo ah nai hmu men lai. Tuzing ah thlalang ai bihmi nan kut thlir hnik u. Oh, nan nan i bih dih ko cu ka theih ko cu. Nan i bih viar. Thlalang nai bih ah khin thlarau ram na van cuanh ding khi a biapi tuk lai. Taksa in i bih zong cu a herh caah khan mu kan i ṭamh ning le kan sining zong hi ai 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 tlak ma tlak lo ti zong kan i bih mi cu a si nain khi pin lei ah khin nawl pekmi van le vawlei sertu Pathian nih nawl pekmi nu nawl pekmi pa na si kha nai hmu zungzal lai. Cucaah cun ka pa kai lawm tuk e nihin hi nawl pekmi zumtu ah na ka ser caah nawl pekmi fanu nawl pekmi fapa na ka chiah caah kai lawm tuk ti hi kan chim peng ding hi kan rian a si ulanau hna. Cuti i kan chim tikah hin thlarau ram ah hin ram nei chin lengmang ram kan nei chin lengmang cu ulanau hna. Kan nu le lakah, kan pa le lakah, kan u kan nau lakah, kan mino lakah Pathian nih rian a ṭuan i khuaruahhar in nan nunnak rian a ṭuanmi tampi kan in hmuh hna. A ṭhawng chin lengmang lai. Nawl pekmi na si kha nai theih ahcun na ṭhawng chin lengmang lai. Cucaah cun Matthai 11 24 hna khi va rel hmanh u. Sorry, Maka 11 24, Maka 11 24. Thla nan cammi paoh kha kan hmuh cang tiah va zum u law nan hmuh hrimhrim ko lai ti. Khi hna khi nawl pekmi hna nih cun kan thlacam dan si peng seh. Khi thlacam hna khi kan va cawng lai. Thlarau ram i kan Bawipa Jesuh Khrih nih thlarau ram i rian a ṭuan ning hna khi kan cawng peng lai. Cu cawn khawhnak ding ah cun dawh lam a kan sial piak le cu cawn khawhnak nan phan hrimhrim lai tinak caah dawh a thiang thlarau zong a kan pek cu. Hallelujah. Thiang Thlarau an pekmi hna hi ralchia sawhsawh ding i daithlorh i um ding i a herh caan lawng i va hman ding a si ṭung lo. Timote kuat nih a ngan pakhat hme pasarih a zei ti kha Pathian nih a kan pekmi thlarau cu van ka bawm hnik u mi ralchia a kan ser lo. Ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah uk khawhnak tun a kan khahter. Hallelujah. Mi ralchia hna i kan ummi hi nawl pekmi kan si kha kan i hngalh lo caah si cu. Ralchia ngai kan um tawnmi hi ralchiat cu a caan caan ah cun um pah tak ko. Mi ral na ralchiat caan um ve tak ko lai. Kha tikah zeidah kan tuah lai? Kha Pathian bia kha kan chim chih lai. Hallelujah. Pathian nih a ka pekmi thlarau cu mi ralchia a ka sermi si lo. Cucaah cun Thiang Thlarau nangmah nih na ka umpi caah hin kai lawm tuk tiah kan ti ding kha a biapi taktakmi si u le nau hna. Zeicah mi hmai na dir lai zongah na ralchia tawn lai. Bible ca mi hmai na rel tik zongah na ralchia lai. Hla na sak tik zongah na ralchia lai. Ka no lio te ah solo an rak ka thiah le ka thiam tuk keimah lawng i ka practice bak ahcun ka thiam tuk le mi hmai ka hung chuah bak ahcun ka philh viar. Bawi Jesuh ka ti le Bawi Jesuh ti kha vei nga hrawng ka chim le a chuak ti lo. Kan mino chairman pa nih khan a ka hmuh le e a lo cang a ti le a van ka zuan hnawh le a van ka sakpi a angking khin ka tlaih le a dongh tiang ka sakpi ko ka ti. Sakpi. Khakha ka philh kho lo. A sullam cu miralchia kan si tuknak kha a lang. Kan ralchiat tuknak kha a lang kap khat lei cun. Thil dang thil dang tampi um lai nain tuzan ahcun ralchiatnak ai tel khakha. Khatluk i ka thiammi ka philhmi kha ralchiatnak ai tel mi hmai ka van zoh tikah khan mit tam tuk nih nan van ka zoh le ka lau cang le ka philh diam ko ka theih ka thiammi te kha. Sinain khakha kum a ra i Thiang Thlarau nih a van ka cawnpiak a ka cawnpiak a ka cawnpiak ve tikah cun thil tampi a ka thlenpiak. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thawngṭha kan chim ka le atu kan chim zong hi a van i dang cang. Thawngṭha kan chim ka ahcun midang cu ka thei lo i kei ka chim ka ahcun ka baihatmi dawh ka chim cu. Ṭha tein kai ciah le hi kong hi ka chim lai ka timi kha ka ṭial ka ṭial le cuti cu ṭialmi rumro i zoh cu a ṭha lo tiah ka baihat pah le cun ka chim. Sihmanhsehlaw a hnu deuh hnu deuh in cun ka nunnak a ka eitu ah khan an cang le cucu ka chim ṭhan. Khoika ah dah Thiang Thlarau nih a va langhter ti cun a ngaitu hna nun ah khan a lang. Hallelujah. A ngaitu hna nun ah khan thazaang hna an rak ngah ve. A der a thawmmi hna kha cah ṭhannak an rak ngah ve. A ralchiami hna kha ralṭhatnak an rak nei ve. Oh, a ping a pang i kalmi hna kha lam ṭha deuh ah a rak rami hna khan um ve. Kha bantuk kha a A sullam cu zeidah si ti ahcun amah Pathian rianṭuannak lawngte a si. Nihin ah hin a ralchia deuhmi zong kan um men lai. Mah um i a um sawhsawhmi zong kan um men lai. Sihmanhsehlaw khakha Thiang Thlarau nih a kan hngah peng. Thiang Thlarau nih cawnpiak a kan duh tuk. Thiang Thlarau a kan pek hnu hnu cu Thiang Thlarau nih cawnpiak a kan duh tuk cu. Anih cu kai manh lo ti zong um lo, ka huam lo ti zong um lo. Lam na on chung paoh cu an cawnpiak lai. Kan poi ve nak cu kan nih cu lam on zong kan thiam lo, lam on zong kan huam lo. Khamnak ka co ahcun a za ko ti phun in kan um le nun zong kan i tim lo. Market i hehchet ti bawipa nih a kan zuar ding zong khi kan duh lo huaha. Market ah dawh zuar si cu. Kroger na va kal ah khin a ṭhami dawh an zuar cu. A ṭhami an zuar lo dawh a ṭhami khi kan cawk cu. Aho nih thla thu man mi cu an va zuar duh la. Vancung kan pa zong nih hin a kenkip ah hin a thawng ṭha karter ding a kan duh tuk nain dawh kanmah he kan i tuah lo cu voi tampi cu. Kanmah hi kanmah chung lawng ah kan um le kanmah sining lawng ah kan um le kanmah ca lawng kan i ruat le kanmah keimah ka zat ah keimah ka ka khamh ah khamhnak ka co ahcun a za ko ti maw khamhnak ah thlarau lei ah ka zat vei ahcun ka za ko ti maw midang ca khi kan ruat ti lo. Thlarau lei na ṭhan deuhdeuhnak cu midang zawn na ruahnak a lang zungzal lai. Bawipa nunnak ah hin midang dawh a si cu. Jesuh Khrih nunnak ah hin amah ca um bal lo, midang ca lawng te si. Pathian nunnak ah hin mit amah ca um bal lo, midang ca lawng te. Cucaah cun amah muisam keng lawng a kan ser cu. Leitlak kha dawh thaw pek le a kan nunter ko cu. Tuzan ah kan pastor nih a kan cawnpiak kha. Adam le Eve zong cu a van ser hna le thluachuah a petu cu amah a si cu. Amah nih pei thluachuah a pek a kan ser le a kan sermi zong cu thluachuah a pek cu. A mak tukmi cu na chungah khan dakaw Thiang Thlarau a van kan pek le cu a lianngan tukmi Thiang Thlarau cu nangmah aw-aan te kha a ngai cu tu hi. Nang nih le ka thei lo le mi tampi nih le kan thei lo le Thiang Thlarau lam on kha kan thei ti lo le tlaṭelh ṭulh pi in kan um le si lo mei. Oh, zingkan kan tho le zan lei tiang i dang hlei lo in kan hnu zarh le tu zarh zong i dang huaha lo in nikum zong Khrihfa tukum zong Khrihfa ti hrawng hrang in kan i za le mi derthawmnak tu cu kan va hmu kan va hmu thiam hoi le kha vialte kha sullam cu dah si Thiang Thlarau lam kan an thiam lo ca si nihin thok in nawl pektu nawl pekmi na si nihin thok in Thiang Thlarau lam na on lai amen Salm 118 24 kha thaizing a thomi paoh nih kan thawh dih ko lai caah Bawipa thawng in si lo mei. A thomi paoh nih kan chim lai. A chim lo tete kan theih dih hna tu hi. A chim lo tete kan hal hna lai. Zeicah? Teitu in ma na thawh maw teimi in dah na thawh timi kha a biapi tuk. Chun i tlak te na, na ruahnak ding kha a biapi lo. A ngeitu pa sinah na thawhka te na chimmi kha biapi cem si. Amen. Raldohnak ah ready ka si. Nawlngeihnak pekmi ka si ti teitu nak hmanh in teitu ka si deuh timi nunnak a kan hrawmhtu pei si cu ulanau hna. Mary le Martha duhning ahcun Lazarus a zawt lio ah khan ra seh ti dawh Bawipa kha an duhpiak cu. A va phanh tik zongah khan nangmah cu rak um law a thi hnga lo an ti mei ko cu. Na au lengmang lai ka au lengmang lai nain kan duhning zong a rai lo amah timing tein a ra peng lai hallelujah. Bawipa hi cu amah timing tein a ra le amah timing hi cu zeitik hmanh ah a hnu bal hoi lo. A thih hnu nili hnu ah a va kal le Lazarus thih hnu ah a kal le minung mit ahcun a thu man dih lai ti an ruah cang a hnu tuk cang a tlai tuk cang ka dawt hna ka dawt hna ti le a dawtnak a lang lo ti phun zong in a rak ruatmi tampi an um lai nain Bawipa cu amah timing tein khua tuaktan tu sinak kha fiang tuk in a lang hallelujah nangmah le keimah zong hi kan nih rian cu amah sin i kan au kha si. Bawipa hi ni hi a ṭha tuk ee. Na kan pekmi ni hi a ṭha tuk ee. Ka tonmi kip ah hin kai lawm lai hi. Ka tonmi kip ah hin kai nuam lai hi. Tonmi thil kip cungah hin thangṭhatnak ka chim lai hi aw. Cu bantuk dirhmun ahcun na ka chiah caan kai lawm tuk hi. Nawl na ka pek caan kai lawm tuk hi. Nawl ngeihnak na ka hrawmh caan kai lawm tuk hi tiah kan au ding kha a biapi tukmi si. Cuti kan au ahcun hell hi ai ai hlok lengmang lai, khuachia hi ai hlok lengmang lai, taksa ram hi ai hlok lengmang lai, vulei duhning vialte hi ai hlok lengmang lai. Van nun kha na nun ah a fek chin lai. Hallelujah. Nihin thok in awk hlawh bantuk i Bawipa halmi si ti hlah usih. Nawlngeihnak pekmi Pathian fa zumtu si dih ko usih ti hi tuzan kan chim khawhmi siseh, kan dihlak caah Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kho ti lai ma? Kan zapi kan dir lai i thangṭhat thlahnak hla kan sa lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang ah ra i a thawngṭha i hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, Laipin lamhla tein a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Amen.